Na Botiboti ena Viti FM. E kauti yani vei kemuni o Zero Bites, quality product from Punjas Biscuits. Ena Botiboti kei Punjas celebrating 90 years, na talo lasa na veiwali veisama e kei na veinerevaki. Nomuni toka dua na veiqaravi sa mudigitaki, na vakabula tale vei kemuni kece sara veiwekani. Ka ni sarasara live tu mai ena iyau ko lavarautaki ni nodaru Botiboti, iyau ni nodaru veinerevaki tu ga ena vuku ni e tava toka na siga ni qaravi tavi ena bogi vinaka nikua. Na vanua ni vinaka tale vei kemuni kece sara na wekada ka ni dau vata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi tavi. Au ni sarasara live toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei kemuni kece sara na liga ni lawa ni noda vanua na mataivalu. Vei kemuni kece na sema voli mai vale ena veimatavaka kece sara ni soso yaqona ka ni sarasara toka mai kina. Ena vuku ni nodaru Botiboti kei Punjas celebrating 90 years. Marautaki tu na ika 90 ni nodratou veiqaravi ena noda vanua na kaboni totoka qoka na Punjas. Vei kemuni kece sara na veiwekani o ni vakarorogo toka mai, vakabula tani vuqa vei keda na soso yaqona toka ena vuku ni dua na vakacagicagi balavu. Ia vinaka vakalevu sara na nomuni dau vata voli mai ena bogi nikua. Nemani Ligadua. Vinaka vakalevu sara na sema toka mai Nemas kei iratou kece sara na nomu ilalawa. Vinaka vakalevu sara na dau vata mai na iyau ko lavarautaki ni nodaru Botiboti kei Punjas, e. Vei iratou tale ga na sema toka mai ena veivanua kece sara ni qaravi tavi mai na vanua levu o Okaladi mai Niusiladi, vinaka vakalevu sara na dau vata mai kina. Kei iratou kece sara na sema voli mai kina ena bogi vinaka nikua. Vei Ilivai Kailo, sa Arona Yadra qo ga mai Bay of Plenty, mai Rotorua, mai Niusiladi. Dou bula vinaka mai Rotorua, Niusiladi, kei iratou kece sara na sema toka mai kina. Vakanuinui vinaka tu yani. Vaka tale kina vakabula tale vei kemuni kece sara na veigoleyaki toka, vakanananu toka na vuku ni cava me na qaravi na bogi nikua. Vakabauta ni vuku vei keda so na dredre toka na nodra moce vakayakavi. Baleta ni dredre toka ka vakauasivi na draki ena vakavuna tiko na nodra karamaca. Vei Ilavi Kailo. Vaka tale kina vei tinai Fia, malo bula. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo tiko mai, vakanuinui vinaka tu yani, sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Etuate Namanawa, bula vinaka, drau bula vinaka. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo sere, sema tiko mai, sarasara tiko mai ena bogi vinaka nikua. Qo ka dua ga na iyau ko ni daru veidredrevaki tu ga ena vuku ni kila so beka ra tarai ira tu na vakasama bibi. Vakasama tiko na noda lomani tu beka vakalevu, rau tiko veiyawaki vakalevu. Vakasama tiko oti vakalevu na bogi nikua. Gauna qoka, kevaka o vakasama tiko vakabibi na vuku ni tavi, na cava ga vakasama tiko vakabibi na cakacaka. Veidredrevaki tu mada mai, dredre mai, veiwali mai, veiwali yani, na vuku ni tavi cava ga o ni qarava tiko. Apisai, bula vinaka, Momotadu. Nanumi ga na sere vei Mister and Missus Tuiloma. Tiko tale qoka na Tula Taleba. Sa dina. Vakanuinui vinaka tu yani. Irineta Ravulo. Arnendra, vakanuinui vinaka tu yani ena bogi nikua. Christiana Ratu. O sega na cata qoka mai Line Point mai Labasa vei tamai Josh. O Misdo, Boy, o Mikey Simi. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai Seni, Vola na Vanua. Dou bula vinaka mai Nailaga mai Ba. Vakanuinui vinaka tu yani Nani. Ena Bosoka, bula vinaka vakalevu, vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Sema tu yani qoka na suka mai na caka, suka mai na cakacaka. Mai Tavua. Vinaka vakalevu sara na sema tu mai. Vei Nikeri Nataci. Yadra vinaka marama tau. Qo ga mai na Beatty Road mai Caubati. Vakanuinui vinaka tu yani ena bogi vinaka nikua. Ia, daru na talanoa mada. O, Ratu Inoke, bula vinaka mai na Saroga ga mai Bua. Vinaka vakalevu sara na vakarorogo toka mai ena bogi vinaka. Mana and Egi Arnendra mai Natabuaka mai Lautoka, dou bula vinaka. Ia, me vaka ni sa rorovoleka tu mai vei kedaru na Siga Tabu ni tina. Au nanuma me na talanoataki mada dua na italanoa me baleti ira na wekada o ni vakarorogo toka mai ena bogi vinaka nikua se ni sarasara tiko mai. Qoka na baleta ga dua na koro mai na dua na tikotiko ga qoka mai na dua na koronivuli. Sa balavu tiko na gauna, sa ra raica tiko na qasenivuli mai na veiyabaki taucoko vaka me sa qai lutu tiko ga na iwiliwili ni gone. Sa mani nanuma o qasenivuli. Okay, vakacava me sa na caka mada dua na vuli se dua na veivakararamataki vei ira na itubutubu ena loma ni koro oqo, ka vakauasivi vei ira na turaga tama kei ira na marama tina. Sa veigauna kece ga sa ra veitalanoa ira qasenivuli, sa ra veitalanoa ena veikorokoro, caka na bose ni yasana, sa lai veitalanoataki kina na vuku ni kena sa lailai tiko ga na iwiliwili ni gone ena koronivuli oqo, e. Sa mani nanuma sara o qasenivuli me sa tukuna vei ira na gonevuli. Ragone, ni mataka keimami na mai dua tiko na neimami veitalanoa vata kei na nomuni itubutubu. Era na mai tiko era na vulagi, ka ra na mai vosa tiko ena dua ga na neimami bose vata kei ira na itubutubu, e. Kevaka o gole i vale, kerei Ta vata kei Na, o cei ga tiko mai vale, o Momo se o Nei, me na gole mai ena vuku ni dua na bose, caps meeting, e. Sa mani ra gole sara i vale ira na gone, na gone ra qai gole ga ni vale. Tana! O qasenivuli tukuna tiko ga mai ni mataka, kemuni mo ni lai veitalanoa i koronivuli. Sa ra vakasama ira na tubutubu. Na cava sa kacivi mai qo me keimami sa lai veitalanoa i koronivuli? Kena yakavi ni siga ka tarava sa oso tu na loma ni koronivuli, loma ni valevuli vei ira na itubutubu. Cauravou, turaga, gone yalewa, ira na marama sa ra dabe tu na loma ni classroom. A ra dabe tu mai cake ira na qasenivuli vata kei iratou na tabana ni bula, a ratou sureti sara tu mai me ratou mai vosa me baleti ira na tubutubu, ena vuku ni kena sa laurai ni sa lailai tiko na wiliwili ni gonevuli. Sa mani rai sara na qasenivuli, sa tu cake sara, sa kidavaki ira sara na tubutubu, kidavaki ira sara na vulagi. Mai tu cake tiko ga, mai gusudra tiko ga na qasenivuli. Gusudra tale tiko ga na vulagi na vuniwai. Ka vaka tale kina, kidavaki kemuni tale tiko ga na tubutubu dau ni veisusu ka ni mai dabe tiko ena yakavi vinaka nikua. Nona qai vaka ga sa ia sara na qasenivuli, au vinakata ga mo dua ga na ka au vakaraitaka ena vuku ni kena kacivi na noda bose nikua. Baleta ni sa rui lailai na wiliwili ni gone. Na veisiga keitou veiyabaki, neitou taura tiko na neitou ripote ena veiyabaki, laurai ni lutu tiko ga na wiliwili ni gone ena koronivuli qo. Nodra qai vaka ga na nona sa tukuna mo qasenivuli sa lutu na wiliwili ni gone. Sa veireki o ira na lalata ga ni ira na tama loma ni koronivuli sa ra veireki. Rai vaqo, dua rai mawi matau. Sa vakasaiti koya vaqo i dakuna i liu. Ia sara na qasenivuli. Okay, e sega ni yaga mo na vakamacala tale ki mai balavu. Baleta vinakata meda na rogoca sara mai vei iratou na kena dau ena vuku se cava sara mada e vakavuna tiko na kena sa lailai tiko na wiliwili ni gone ena nodatou koronivuli. Sa tu cake sara mai vuniwai. O, bula vinaka, na yacaqu ga o Rusi. Ni bula vinaka, au vinakata mo na vakamacalataka ga na vuku ni kena sa lailai tiko na gonevuli ena koronivuli qoka. Dua ga na veika au vinakata mo na vakaraitaka. Me vaka o ni, kevaka o ni vinakata me ra na tubu tale wiliwili ni gone. Nona qai vaka ga sa ra vagagalu toka ira na turaga tama sa vakaraici vuniwai tu vakamalua. Dua ga na ka au vinakata mo ni na cakava, kevaka o ni vinakata me levu tale wiliwili ni gone ena koronivuli qo. Ira na tama kece loma ni classroom, a sega tale e dua na ka e tavidi. Nodra sa vakaraici vuniwai tu vakadua. Sa na dua ga na lawa qo. Siga Vakaraubuka kece, siga Vakaraubuka kece, turaga tama, kila ko kila ga ni o tagane dabe tiko loma ni classroom qo. Siga Vakaraubuka. Kua tale ni dua na nunu, se dua tale isele, na faele, na cava soti, na ka kece vakacakacaka, cegu ravi kece lalaga. Vaka tale kina vei kemuni kece tale na marama tina. Siga Vakaraubuka na siga tale ga me ravi taucoko kina na yaya ni kana, ka ni vakasaqa, na ka kece o cakava, na culacula, talitali, na lako i wai, siga Vakaraubuka me cegu sara ga. Na siga ni Vakaraubuka sa tukuna vuna, na siga Vakaraubuka me sa siga sara ga ni caka gone. Nodra qai vaga mai a sa ra mamarau na lala turaga tama loma ni classroom ya. Vakalailai ga, nona oti tu ga cava koto na vosa, sega ni ka bera sara ni vuna. Okay, dua na nomuni taro. Kevaka e dua na nomuni taro, rawa ni o ni taro mai. Nona qai vaga sa sega ni ka bera sara ni dua na marama. I vuniwai, ni bula saka, dua ga noqu taro. E vakacava kevaka e siga Vakaraubuka keimami momosi na yago keimami se kevaka keimami via tauvimate? Nona qai vaga sega ni ka bera ga ni watina. Oi, tiko lo vata lo iko. Ni sa tukuna ga vuniwai cegu, cegu. Lave liga na marama, isa. Vuniwai, vakacava ke momosi na yago keimami na marama? Qai katakata mai ke watina. Oi, tiko lo vata lo, sa tukuna ga mai vuniwai cegu na talitali, cegu na talitali. Vakarorogo tiko vei vuniwai. E vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani o ni sema tiko mai ena bogi vinaka nikua. Vinaka vakalevu sara na kena digitaki tiko mai na aua kalougata ni Botiboti kei Punjas. Celebrating 90 years na talanoa, veiwali, veisame kei na veidredrevaki. E vakavinavinaka tale vei kemuni kece sara na duavata voli mai ena veivanua kece sara ni qaravi itavi ka o ni sarasara toka mai kina ena bogi vinaka nikua. Maroroi tiko na bula. Ena namaka tale na nodaru botiboti ena macawa ka tu mai. Vakavinavinaka tale ena vuku ni dua na vakacagicagi balavu vei kemuni kece sara na wekada o ni dau taleitaka na vakarorogo ena nomuni sala ni kakaburaki, sarasara tiko ena vei Facebook kece, ena gauna ni live, ena nomuni sala ni kakaburaki na Viti FM. Maroroi tiko na bula. Maroroi tiko vakalevu.